¡Chuchu TV sorpresa! Hola, señor Carlo. ¡Qué bien tenerlos de vuelta, amiguitos! Hoy es un día especial. ¿De qué se trata? Es el Día del Padre. ¡Guau! Todos queremos a nuestro papá. Al igual que las mamás, los papás son especiales. El dicho dice: Dios nos dio el regalo más grande y el regalo es que le llamemos Padre. ¡Oh! ¡Es increíble! ¿Y qué vamos a aprender hoy, señor Harlow? ¡Es sorpresa! ¡Miren esto! ¡Es un bosque de juguete! ¡Guau! ¡Miren! Hay muchos huevos grandes y pequeños. ¡Sí! ¡Abramos los huevos, señor Harlow! Abramos el primer huevo con la palabra mágica. Chi, chu, cha. ¡Sorpresa! ¡Es un león! ¡Es un bebé león! ¿Cómo se llama el bebé león? ¿Cómo se llama, señor Harlow? El bebé león se llama Cachorro. Mira al papá león y al cachorro rodando y jugando. Abramos el siguiente huevo con la palabra mágica. Chi, chu, cha. ¡Sorpresa! ¡Guau! ¡Es un elefante! ¡Correcto! ¡Es un elefante! ¡Es un bebé elefante! ¿Y cómo llamamos al bebé elefante? ¿Cómo se llama, señor Harlow? El bebé elefante se llama cría. Mira cómo papá elefante enseña a la cría a bañarse.
Abramos el siguiente huevo con la palabra mágica. Chi, chu, cha. ¡Sorpresa! ¡Qué bien! ¡Es un canguro! ¡Es un bebé canguro! ¿Y cómo llamamos al bebé canguro? ¿Cómo se llama, señor Harlow? El bebé canguro se llama cría. Mira al papá canguro enseñarle a la cría a boxear. Abramos el siguiente huevo con la palabra mágica. Chi, chu, cha. ¡Sorpresa! ¡Es un venado! Es un bebé venado, señor Harlow. ¿Y cómo se llama el bebé venado? ¿Cómo se llama, señor Harlow? El bebé venado se llama cervato. Se ve tierno y travieso. Mira a papá venado enseñando al cervato a esconderse en la hierba. Con el siguiente huevo. Chi, chu, cha. ¡Sorpresa! Es un tigre, señor Harlow. El bebé tigre. ¿Cómo se llama el bebé tigre? ¿Cómo se llama, señor Harlow? El bebé tigre se llama cachorro. Mira sus dientes filosos. Mira al papá tigre enseñar al cachorro cómo cazar. Abramos
Pongamos el último par de huevos con la palabra mágica. Chi. Chu. Cha. ¡Sorpresa! Es un gorila. ¡Es un bebé gorila! ¿Y cómo llamamos al bebé gorila? ¿Cómo se llama, señor Harlow? El bebé gorila se llama cría. Mira a papá gorila jugar con la cría. Hoy aprendimos sobre algunos animales salvajes y sobre sus bebés. Está oscureciendo y es hora de ir a casa. Hasta pronto, amiguitos. ¡Adiós, señor Harlow!